Joto koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Tini chini TTAADC haphangni bwkhaktwi TFL ni thwngmungni bwtangno saklaina bagwi tini achukjak. Chini logio tongo chini TTAADC kokchamnokni chini borom gwnang CEO, teibo tongo chini logi o chini borom gwnang Additional CEO, teibo tongo chini oro Honorable EM Fishery, borom gwnang Rajesh Tripura, teibo tongo chini oro Honorable MDC, borom gwnang Ganesh Debbarma, teibo tongo chini oro achukjak chini Sports and Youth Affairs bedekni Principal Officer, borom gwnang bo tongo. Chwng tini kok samani yagulo joto final wngkha, tini bahai bahai khe chini o program ni bwtang rok narwkjaknai. Tini thwngmani bisingo chwng joto sub-zonal thwngmani yagulo tabuk joto zonal o kaisa dolsa dolsa khe bodol kasai phaikha. O bodol wngkha tabuk quarter final, semi final thwngnai, but final date hingkha khe announce khlaijaknai. Tabuk chwng puilano Unakoti North District, North Zone bai Dhalai District ni Dhalai Zone, abo hingkha khe 22nd, 2ta jorao Khumulwng Stadium thwngjaknai. Tei 23 tarigo Khowai Zone bai North District ni North Zone, abo hwnkhe phungni 7ta tamphuru Khumulwng Stadium thwngjaknai, abo khe Group A. Group B hwnkhe West District, West Zone bai Sipaijala West Zone, abo hwnkhe 23 tarikni 2ta, sarikni 2ta o Khumulwng Stadium thwngjaknai. Tei Gomoti South Zone bai South District ni South Zone, abo hwnkhe 24 tarikni 2ta jorao Khumulwng Stadium thwngjaknai. Tei puila semi final match hwnkhe Group A ni champion bai Group B ni runner, borok 26 tarigo 7ta jorao phungo Khumulwng Stadium thwngnai. Tei second semi final hwnkhe Group B ni champion bai Group A ni runners, borok 26 ni, o mani 26 tei 2ta jorao sarigo Khumulwng Stadium thwngjaknai. Tei third position ni bagwi 27 November 2021, abo hwnkhe 2ta jorao sarigo Khumulwng Stadium thwngjaknai. Tei final match hwnkhe chwng teisa announce khlai phinai. Hwnkhe tabuk kaham kwrwng khe practice khai tini norok kwplai wngna chaitok di. Aboni yagulo haino hai khe sapinai chini joto official je staff tongnai, norok o chini thwngnairokni bongni data collect khai, valid documents collect khai, jahate borokno je instruction rijak tongmani officially, eta 19 years wngna nango. Bo date ni simi bo date jora nang, abo norok kaham khe cherwi norok officially o data no collect khai norok submit khlai di, hingkhe jahate joto players rok kaham kwrwngwi thwngwi borok bongni thwng kwrwngno eba rwngmungno chini hasteno eba chini dophano kuchuk kwplai khe phunuk manani bagwi. Tei jotoni chini TTAADC haphangni bagwi tei haino hai kha kaham yapharmung tongphinai joto players rokno norok kaham khe practice khlai thwnglai di, jahate norok kwplai wngwi bwskang jorao teibo thwng kwrwngwi hayungo sinijak manna bagwi.